Hai sakantiko nimchaksoa iani gitalgipa video-na. Da·alde anga na·simangna saksa mingsingbegipa, comedy kal·na changbegipa, uni bimingko Mairui Marak ine minga. Bia an·ching sakantinan uiataniko on·aha. Bini video-rangko manderang bini permission gri an·tangtangni Facebook page-o moa mingdok dokprirang video-rangko upload ka·erang roengana. Uni gimin bia uiataniko on·aha, sakantian indake dakpanabe, comedy mingsako tariengon bimang ong·atna bilongen neng·sikima. Uni gimin sakantian indake dakpajachina bia uiataniko on·atenga. Angaba an·tangni gita uiatna gita namnika. Na·simang sakantian ma·sichakpabo. Skatang bini permission grirang na·song upload ka·e ropanabe. Uni gimin bia maimai dakgipa kattarangko aganachim, an·ching hai kan·dike bini agangipa kattarangko knae aro ma·sie ra·angna. Thumbnail-onin ma·sienggenok, anga da·alde comedy video-ko tarija. Ge·sa nangchongmota kattakosan aganna namenga. Anga manderangko nikenga, angni comedy video-ko Facebook page-o upload ka·tokenga ne. Anga bang·a manderangko nikenga, Facebook page-o upload ka·tokenga. Saksa mandean ge·bonga ge·dok dake upload ka·enga angni video-ko, full video. Angni permission gri. Uamangkosan aganenga, jemangan angni video-ko upload ka·tokenga Facebook page-o. Ka·sapae na·simang angni video gimikkon delete ka·e galpabo. Anga da·o aganatenga, ka·sapae delete ka·e galpabo ne. Ka·e galjaode na·simangnan problem ong·gen ne. Angasa ma·sia, anga maidake time bukote anga ge·sa video-ko ka·enga. Anga an·tangsa ma·sia. Ka·sapae uni gimin na·simang ma·sichakpabo. Uni gimin angni video gimikkon delete ka·e galpabo. Angni comedy video-ko jemangan Facebook page-o upload ka·engachim, uamangkosa aganatenga anga, delete ka·e galpabo ne. Aro ripengrang mikkangchi darangan ge dakpajachina, uni gimin anga mol·molatenga na·simangko. Angni ia video-ko sakantian share ka·atpabo ne. Sakantian share ka·atpabo, anga mol·molenga. Mitela sakantikon. Bye bye.